Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, nous allons entendre Jeanne qui pleure et Jean qui rit, une opérette en un acte représentée pour la première fois à Paris le 3 novembre 1865 au Théâtre des Bouffes Parisiens, le livret de Nuitée Tréfu, musique de Jacques Offenbach. La distribution en sera la suivante. Jean, Jeanne, Charlotte Bonnet. Charlotte Bonnet. Cabochon, fermier, Charles Mérine. Nicolas, son fils, Jérémy Florent. Savinien, Meunier, Alfred Bironien. Au piano, Jacqueline Ben-Simon. À la tourne, et pour taper sur l'iPad, Lola Giry. Récitant moi-même. Le théâtre représente une chambre de meunier. Porte au fond, deux portes latérales,
Une fenêtre à droite. Savinien achève de casser une chaise. Ah, encore une de démolie. Alors, les carreaux sont cassés, la table n'a plus que 3 pieds, ben, ça commence à prendre tournure. Mademoiselle, j'ai fini, et vous? On entend la voix de Jeanne. Moi aussi. On entend un bruit de vaisselle cassée. Ça va bien, ça va bien. Voilà qui est fait. La vaisselle est en miettes. Ma foi, je crois qu'il ne reste plus grand-chose d'entier dans le moule. Il faut espérer que ça n'encouragera pas les acquéreurs. Ils ne mettront pas d'enchères et mes économies suffiront à l'acheter. Oh, c'est pas au moulin que je tiens, c'est à la meunière. Eh ben, puisque l'un ne va pas sans l'autre. C'est vrai, mais c'est tout de même une drôle d'idée qu'il a eu des fins votre parrain de vous laisser ce moulin à la condition de le mettre en vente et d'épouser celui qui l'achèterait. Il a dit ça comme ça au notaire que c'était pour me faire avoir un établissement. Possible que oui, mais moi, si j'allais me trouver distancé aux enchères, si un autre l'achète... Nous ferons tout ce qu'il faut pour que ça ne soit pas. Et il faut d'abord nous débarrasser d'un gros fermier des environs et de son fils. Un ancien ami à mon parrain, le notaire, il m'a dit qu'ils avaient ben envie du moulin, et quand ils verront dans quel état il est, ça leur donnera à réfléchir, sans compter que je ferai tout ce qui dépendra de moi pour les dégoûter du mariage. Bien parlé, mademoiselle. Moi, de mon côté, j'ai déjà répandu le bruit qu'il y avait un riche propriétaire qui allait venir à la vente. Ils me connaissent point. Je les bousillifferai un peu, je leur ferai sonner aux oreilles plus de lui que je n'en ai. Et... Ah bah, faut bien l'espérer. Sans quoi, qu'est-ce que je viendrai, moi? Je vous aime tant. Autrement c'est bête.
bien vous êtes encore sans gêne. Un seul, je le veux. Allons, prends-en deux. J'en prends deux, j'en prends deux. Il faut qu'une meunière, Et puis un meunier oui, c'est la seule manière de faire son métier. Autrement c'est bête, de prendre aussi, le moulin s'arrête. c'est les cœurs aussi. Tic-tac, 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 tic-tac. Le moulin tourne, le moulin tourne, tourne. Tic-tac, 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 tic-tac. Le moulin tourne, le moulin tourne. Il tourne toujours tic-tac. Tic-tac, tic-tac. Mon café tic-tac, tic-tac. Tic-tac, tic-tac. Mon café tic-tac. Il fait tic-tac, il fait tic-tac. Il fait tic-tac, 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 tic-tac. Attendez, j'entends le grelot d'une carriole. Ça doit être les cabochons. Ils sont point en retard tout de même. Je rentre dans ma chambre et je vais tâcher d'écouter un peu avant de me montrer. Moi, je m'en vais. Je ne veux pas qu'ils me voient plus tôt. Adieu. Jeanne rentre à droite, Savinien s'en va en escaladant la fenêtre. On entend claquer un fouet. La voix de Cabochon se fait entendre. Henri! Hola! Hola donc, cocotte! Nicolas, tu vas dételer la carriole, puis tu monteras me rejoindre. On entend le bruit d'une chute, puis des cris. Cabochon paraît, au fond, un bout de corde appuyé à la main. Ne vous dérangez point! Je ne m'ai point fait de mal. C'est la rampe de l'escalier qui m'est restée dans la main. Il regarde autour de lui. Personne? Mais... Hola? Quelqu'un? Hola, quelqu'une? Il frappe sur la table avec le manche de son fouet. On ne répond point. Je me fais l'effet d'être seul. Nicolas! Qui vous plaît? Viens-tu? Je dételle! C'est bon. Tiens, les carreaux de la fenêtre sont cassés. C'est égal. Je crois que j'ai une fameuse idée en amenant Nicolas pour lui faire épouser la meunière et acheter le moulin. Jusqu'à cette heure, j'ai pas eu trop de désagréments avec lui. D'abord, quoi qu'il ait 24 ans, j'y ai persuadé qu'il était toujours mineur. Et que d'après le code, les années où les pommes n'ont pas donné ne comptent pas pour la majorité. Mais tout a une fin. D'autant plus que j'ai bien peur qu'il commençait à s'amouracher de ta pote. Une fille de chez nous, qui sait aussi bien que moi ce que je possède, et avec qui il aurait fallu rendre des comptes, tandis qu'une femme d'ici, qui ne connaît rien à mes affaires, sera bien plus accommodante. Ah ça, mais il ne vient point du tout, lui non plus. Nicolas! Qui vous plaît? Quoi que tu fais, donc? Jean dételé, je garde la carriole à cause des hardes de notre tante qui sont dans le coffre. Il n'y a pas de danger. Il n'y a pas ici d'autres voleurs que nous. Monte donc. Allons, viens-tu? Et longe le mur, il n'y a plus de rampe. Me v'là, papa! Ah, c'est pas malheureux. Il paraît qu'il n'y a personne au moulin. Faut attendre un brin. Assisons-nous. Bah, je veux même pas. Il va pour s'asseoir sur la chaise. Après ton père, donc. Et le respect paternel, animal. Où est-ce que t'as été élevé? À l'étable? Oui, pas. Cabochon s'assoit, la chaise se rompt, il tombe. Allons bon. Ah ben pas, vous aviez raison. Si je vous avais point respecté, eh ben chutez à votre place. Pas de raisonnement. Il y a une autre chaise, t'as qu'à la prendre. Oh, elle me paraît guère solide non plus. Oh, j'aime mieux me bouter là-dessus. Il s'assoit sur la table qui bascule. Ah, oh là là, ah, crac. Mais quoi que tu fais? Pas, je m'étale. T'avais rien dans la poche susceptible d'être cassé? Non pas. Il n'y a point de mal alors. Tout de même, le mobilier ne me semble point en bon état. Causons debout. Pas. Tout ça, c'est des avertissements. Si vous vouliez m'en croire, nous en retournerions chez nous. Jamais. Je t'ai amené ici pour te marier à la meunière. Tu l'épouseras. Jeanne paraît sur le seuil de la porte de sa chambre. Pour vous obéir, papa. Oh, allons donc. T'es point à plaindre. On dit que c'est un joli brin de fille. Ben, pourvu qu'elle soit gaie, au moins, oh, la gaieté. Je n'aime que ça. Ah, il te faut de la gaieté à toi.
Elle va sans bruit jusqu'à la porte du fond et disparaît un moment. C'est ta pote qui est gay. Oh, papa. Oh, est-il gay? L'est-il? Je t'ai déjà défendu de jamais me parler de cette fille-là. On entend pleurer au fond. Attends. V'là coquin. Tâche de te tenir et sois aimable. Oui, papa. Jeanne paraît. Quel malheur! Oh, quelle douleur! Ça vient de m'arriver tout à l'heure! Ah, j'ai le cœur! Ah, quel chagrin! Pour rien moins que ça s'ouvre au elle ferme la voisine au milieu de la cuisine. La chatte avait mis bas ses petits chats. J'ai les ayant pas vus, mille pieds dessus. Quel malheur! Oh, quelle douleur! Ça vient de m'arriver tout à l'heure! J'ai le cœur plein! Quel chagrin! Pour bien moins que ça s'ouvre au j'ai ma poule de prébelle qui vient quand j'ai la peine. Je l'ai crié en vain tout le matin. Elle n'a ni répondu, ni pondu. Quel malheur! Quelle douleur! Ça vient de m'arriver tout à l'heure! C'est affreux! C'est malheureux! La meunière a le cœur joliment sensible. C'est désolant, mademoiselle. C'est désolant, désolant. Je comprends votre chagrin et Nicolas le partage. Ben non, papa. Mais dis donc comme moi. Pardon, c'est plus fort que moi de pleurer comme ça devant des gens, mais voilà, c'est fini. Vous venez, n'est-ce pas, pour la vente du moulin de feu mon parrain? Il y a de ça 4 ans qu'il est défunt tout de même. Comme ça passe. Pauvre parrain! Est-ce que c'est pas aujourd'hui la Saint-Médard? C'est que voyez-vous, il n'y a pas un seul clou qui ne me rappelle son attachement. Voyons, mademoiselle, ne pleurez point comme ça. D'abord, ça fait mal aux yeux. Et écoutez, papa, il n'est pas aussi bête qu'il en a l'air. D'ailleurs, votre parrain, je l'ai connu, moi. Il jouissait d'une bien mauvaise santé le jour de sa mort. Le moulin vous reste, on peut pas tout avoir. Ah, vous êtes bien bon. N'est-ce pas? C'est pas parce que c'est mon enfant, mais vous ne trouverez pas un meilleur mari que cet animal-là. Voyez comme c'est planté, une vraie pousse de haute futée. C'est pas de taille à consoler une femme, fille ou veuve. Oh que oui. D'abord, il est roux. Ça me suffit. Il était roux aussi, mon défunt parrain. Allez, allons donc. Encore une averse. Et puis, c'est un bon parti. Oh, ça m'est égal. Moi, je tiens pas à l'argent. Et vous avez raison. Sentimental mais désintéressé. C'est la vraie bru qu'il me faut. Allons, allons. Nous nous entendrons. Je ne sommes pas ennemis d'une aimable tristesse.
Et tenez, là déjà Nicolas qui a envie de pleurer. Mon Dieu, oui, il va pleurer pour vous être agréable. Mais non. Laisse tomber, il faut dire comme elle. Et moi aussi, voilà que ça me prend. Il tire son mouchoir. Oh, vous êtes bien honnête. Pleure donc, imbécile. Mais je peux pas. Cabochon le pince. Ah. Il se met à pleurer. Une fois mariés, vous pleurerez l'un devant l'autre, ça vous amusera. Oh oui. Et moi aussi. Et vous? Oui, moi aussi. Nous pleurerons ensemble le dimanche quand je viendrai vous voir. Ça ne m'arrivera pas souvent. Hein. Ah, mon moyen n'a pas l'air de réussir. Heureusement que j'ai une autre idée. Mais par exemple, mon petit frère n'en sera pas. Hein? Il y a un petit frère. Ah, parce que voyez-vous, c'est un garnement qui se gosse de tout et qui bat tout le monde. Vous dire ce qui démolit dans la maison, c'est pas imaginable. C'est au point qu'on doit tout réparer. Ah, c'est donc ça devant la porte, il y a tant de verres et d'assiettes cassées. Ah, vous avez un petit frère. Couché sur le testament comme faisant partie du moulin. Et qui doit demeurer ici, c'est sur le contrat de vente, pour casser encore ce qu'on fera raccommoder. Vous allez le voir, c'est lui qui va assister à l'enchère, car moi, voyez-vous, quand je repense qu'on va accomplir la dernière volonté de mon parrain, Pauvre parrain. Ah ça, est-ce qu'elle va pleurer comme ça tout le temps qu'il sera mort? le diable les étouffe. Jean, vous allez bien vous rafraîchir. Jean, monte un petit pot de cidre. Vous vous en allez, mademoiselle? Ah oui, moi je m'en vais. Je n'ai pas le cœur à boire. Je ne veux pas assister à tout ça. Vous ne me reverrez pas de la journée. Pauvre parrain. Pauvre parrain. Ah, Quel malheur. ah, Quelle douleur. Mon pauvre parrain, oui, je le pleure. C'est affreux. C'est Oh, voilà une femme qui promet de l'agrément. eh bien, mais on s'y fait. Ouais, c'est-à-dire que c'est pas un moulin à vent que je retrouverai ici, c'est un moulin à eau. Mais t'as de la chance, comme ça t'en auras deux. C'est pas une femme, c'est un saule pleureur, un vrai robinet de fontaine. Mais j'en veux pas, hein, papa. C'est ta pote que je veux, c'est ta pote que je vous demande. Encore. Tant pis, faut que je vous dise ce que j'ai sur le cœur. Ah, quelle belle fille que ta pote, c'est bête comme une bête à bon Dieu. Et du bout de sa petite menotte, elle vous assommerait un bœuf. Car elle est gentille, a le beau brin de fille, a le beau brin de fille. L'amour me grille et jour et nuit, et jour et nuit. Jamais on grogne, rien ne la renfrogne, rien ne la renfrogne. Tant plus qu'on se cogne, tant plus qu'elle rit, tant plus qu'elle rit, tant plus qu'elle rit. Voilà la femme qu'il me faudra, laissez-moi l'épouser, papa, papa, papa. Papa, laissez-moi l'épouser, papa. As-tu fini tes embarras? Non, tu ne l'épouseras pas. Papa, non pas, papa, non pas, papa, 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 non pas, papa, non pas, laissez-moi l'épouser, papa. Bête à manger de l'avoine, douce comme une bête à bon Dieu. Elle a pour tout patrimoine rien du tout, et c'est bien peu. Mais d'une femme, moi d'une femme, je ne réclame rien qu'un cœur d'âme qui soit de charbon, qui ne soit de charbon. Tant plus que c'est bête, tant plus que c'est bête, plus que c'est honnête. Tant plus que c'est bête, tant plus que c'est bon, tant plus que c'est bête, tant plus que c'est bon. Voilà la femme qu'il me faudra, laissez-moi l'épouser, papa, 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 papa,
Rébellion contre l'autorité paternelle de ton père? Moi, c'est vrai ça, pourquoi aussi voulez-vous que je sois meunier? C'est pas mon goût, moi je veux être boucher de mon état. Tu l'es assez comme ça de nature. Tu seras meunier parce que t'es mineur et que tout mineur doit obéir aveuglément à ses pères et mères. Ouais, je suis mineur, vous me le rabâchez toujours ça. Hein, voilà bien longtemps que ça dure, hein. Assez. Tu le seras tant que tu mineras l'existence. Un mot de plus et tu l'es à perpétuité. Ouais, c'est bon, je me tais. Je ne demande plus qu'une chose à ma malchance, c'est que vous soyez enfoncé à la vente. Fils dénaturé. Tuez-vous pour vos enfants. Car enfin, qu'est-ce que je demande? Que tu sois heureux, loin de moi, en faisant mes volontés chez toi. Ce que je veux, mon garçon, c'est ton bien, pas autre chose. Oh ben, oui, oh papa. Oh, ne vous fâchez point, vous êtes un brave homme au fond, hein. Mouah. Jeanne arrive en garçon. Mais laisse-moi Ouais, donc, les animal. amis. Voilà quelqu'un. Ouais. Vive le plaisir et les tournois, le bonheur, je ne m'en fais point. Si vous me donnez des croquignoles, je vous répondrai par des coups de poing. Au diable les songes, langue de chagrin, et vive les visages qui n'ont pas d'entrain. Merci les papillons qui vous font moisir. Vive, vive les torgnoles, vive, vive le plaisir. Vive le plaisir et les tournoles, je ne m'en fais point. Si vous me donnez des croquignoles, je vous répondrai par des coups de poing. Ah ben, mais je ne le fais pas, ah merci, m'en fais point. Ah ben, mais je ne le fais pas, ah merci, m'en fais point. C'est le frère, il est plein de rudesse, tout petit qu'il est, mais chapeau bas. Faut nous confondre en politesse, faut nous confondre en politesse. Je suis cabochon, moi Nicolas. Les bonnes têtes, les bonnes têtes. Vous êtes pas bon, vous êtes pas bon. Et vous bambette, d'acheter moulin, un gros malin. Ça m'est égal, j'en fais en pleine, montre-nous la propriété. Vous n'avez qu'à tourner la tête, vous la voyez de chaque côté. Où qu'est la huche et la trémie, Cassé par moi, cassée par toi, où ce que le plutoire et la poulie. cassé aux Ah ben merci, où ce qu'est la table et la vaisselle. cassé tout. Ah pour le coup, et puis la meule, où donc est-elle? Cassé au dos, Ah le petit que les bancs, cassé, les chais, cassé, les ponts, cassé, les chenets, cassé, les brocs, cassé, les lits, cassé. tout est cassé, assez, assez, Amusant, divertissant. assez, assez, tout est cassé. C'est amusant, divertissant. Oui, ça m'amuse. Je ne suis content qu'en tout cassant. Je ne suis content qu'en tout cassant. C'est bon moyen pour que rien ne snuse, que c'est charmant, que c'est amusant, que c'est amusant. Quel garnement, tu n'en rougis aucunement. Quel garnement, j'en ferai autant pareillement. Quel garnement. Si je dirais les torgnoles, vous appelez, je ne vous fais point. Si je dis des croquignoles, je vous appellerai pour des coups de poing. Vous appelez pour des bons points. Ah ben merci, je ne fais pas, mais je suis mauvais point. Ah ben merci, je ne fais pas, oh je suis mauvais point. Ah ben merci, je ne fais pas. En attendant l'heure des affaires, nous allons boire un coup. Oui-da, mais dans quoi vous n'avez plus de verre? Eh bien, à même le pot. Ça va, mais quoi boire? À la régalade,
lâchez-vous, y'en lâchez-vous. C'est-à-dire que le nôtre est malade, vu que le saigner ne vaut pas 4 sous. Est-ce qu'il est cassé aussi? Allons, que ceci vous console, laissons les femmes pleurer garçons. Et pendant que Jeanne se désole, chantons, buvons, fraternisons. D'où jus de la pomme, fruit du paradis, que vos bras me fait croquer jadis. Celui qui consomme n'a jamais de soucis. Le buveur d'eau pleure jour et nuit. Voilà ce qui fait qu'à toute heure Jeanne pleure et moi je ris. Quand Jeanne pleure, c'est Jean qui rit. Jeanne pleure, Jeanne pleure, c'est Jean qui rit. Jeanne pleure, c'est Jean qui a le plus d'esprit. Jeanne pleure, Jeanne pleure, c'est Jean qui rit. Jeanne pleure, Et c'est Jean qui a le plus d'esprit. les cœurs adorés, joli cidre doux, de couleurs dorées, au joyeux glou-glou, ta mousse sucrée nous rend gais et gris, le buveur d'eau pleure jour et nuit, voilà ce qui fait qu'à toute heure Jeanne pleure et moi je ris. Quand Jeanne pleure, c'est Jean qui rit. C'est Jean qui rit, Jeanne pleure. C'est Jean qui a le plus d'esprit. Jeanne pleure. Jeanne pleure. C'est Jean qui rit, Jeanne pleure. C'est Jean qui a le plus d'esprit. Ah non, voilà un particulier gênant. Gay, mais gênant. Ah, je vous aime, vous. Tiens, faut que je te tutoie. Toi, t'es gay, tu me vas. Voyons, pas de familiarité, hein. Avec tout ça, jeune homme, vous avez mis l'établissement dans un bel état. Bah, c'est pas ça qu'empêchera Rabajou d'en donner un bon prix. Rabajou? Un Richard du bas pays. Oh, c'est lui qu'on a de l'aisance, hein. Il ne regardera pas au moulin parce que, voyez-vous, ce qu'il tente le plus, c'est la meunière. Il la connaît? Du tout. Ah, ça s'explique. Et il a alors. entendu dire qu'elle était gentille et avenante. Comme elle est de fait, et dame, ça l'a décidé. Ah, ça l'a décidé sans la connaître? Il me pousse une idée. J'espère bien que c'est lui qui aura l'enchère. Il ne va pas tarder à arriver. Ah, il ne va pas tarder. Bah, je m'intéresse à lui, moi. Plus qu'à vous. Bah, c'est pas pour vous fâcher ce que j'en dis. Oh, nous fâcher, mais de rien, oh, mais de rien. Oh, mon idée me germe et se développe. Non, mais loin d'être fâché, moi je suis content parce que je finirai par épouser ta pote. Nicolas, cause avec le jeune homme et emmène-le, j'ai besoin d'être seul ici. Je vais faire un petit tour dans le bois. Nicolas vous tiendra compagnie. À bientôt, espérez-moi. Ouais, faites à votre guise. Bon, cette fois je les tiens. Je vais les guetter et aussitôt que le rabat-joie arrivera, je reviens. À nous deux. Comment que je vais faire pour l'emmener sans qu'il s'en aperçoive? Eh ben, oh,
T'as un vrai botte de père, toi, dis donc. Ah ben, dame, vous le savez, comme dit le proverbe, n'en ayons qu'un, mais qui soit bon. Oh, Garçon, tu me vas, toi. Si tu veux, nous ne nous quitterons plus. moi, ça m'irait, mais pour ça, il faut le consentement de papa. Ah, et parce que je suis mineur, T'es mineur, toi? malheureusement. T'as pas tiré au sort? Il y a longtemps. Et quel âge t'as? 24 ans. Eh ben, il y a longtemps que t'es majeur, dis. Ça devrait être. Ben, faut vous dire que chez nous, depuis que je suis né, il y a eu que 5 années où les pommes n'ont pas donné. Eh ben, qu'est-ce que ça fait? Ben, c'est autant de perte pour moi parce que, comme papa me l'a expliqué, les années où il y a point de pommes ne comptent pas pour la majorité. Il t'a expliqué ça? Oui. Et tu l'as cru? Et tu ris que ça me fait rire, sans que je sache pourquoi. Bah ton père, qui s'est joliment gossé de toi. Pas possible. Veux-tu même plus rire? Que ça me refera rire encore. Alors je n'ai pas envie. T'es majeur que je te dis. Ah, crédienne, papa, ce que vous avez fait là, ben c'est pas bien, hein. Ah, mais alors, je peux faire ce que je veux. Bargain. Et je peux ne pas faire ce que je veux. À ton aise. Et il m'avait dit de t'emmener ici, mais je peux ne pas t'emmener ici. Ah, il t'avait dit ça. Oui, parce qu'il voulait être seul. Ah, voyez-vous ça. Mais qu'est-ce qu'il peut vouloir faire? Ah, mais alors, je peux aller où je veux. Ah, il me semble que j'ai un poids de moins là sur les épaules. Ah, sans moi, tu ne saurais rien. Oh oui, toi t'es... C'est de bonne guerre. Allez, c'est à toi. Ah non, c'est à moi. Eh ben tiens, le pichet de cidre. Le pichet de cidre est vide. Nous allons enquérir d'autres ensemble. Ah, c'est ça, allons-y, par où qu'on va? Jeanne indique la petite porte à gauche. Par là. Allez, viens. Ah, mais j'y vais. Oh, le cidre. Oh, encore autre chose que papa me défendait. Mais alors maintenant, à la cave. Nicolas sort, Jeanne le suit. À la cave. Au moment où Jeanne va sortir, Savinien paraît au fond et l'appelle. Quoi de nouveau? Le père Cabochon veut être seul ici. Je ne sais pas pourquoi. Quant au fils, je l'emmène, je m'en charge. Bon, on changera du père alors. Hé, mon ami, viens-tu? Ouais, me v'là. Elle s'en va après avoir envoyé un baiser à Savinien. Me v'là endimanché. Il tire une sacoche de cuir. J'ai mis tous mes écus là-dedans, quelques gros sous et pas mal de cailloux. Tout ça sonne. Bon, faut espérer que ça effraiera le cabochon. Ah ça, mais où est-ce qu'il peut être? Pourquoi il voulait être tout seul? Ça m'intrigue. Bon, ma foi, en faisant un peu de vacarme, nous allons bien voir s'il arrivera. Il tape avec son bâton. Oh là, du moulin! Comment il y a des femmes qui vivent ici? Bon. Hé les garçons! La meunière, oui! On entend une voix flûter au dehors. Je suis la gentille meunière, au cœur candide, aux yeux si doux. J'ai tout en moi pour être osière, je me porte bien, pas mal et vous. Vous la la la, trémoussez-vous, trémoussez-vous, trémoussez-vous et filez doux. Vous la la, trémoussez-vous, trémoussez-vous, trémoussez-vous et filez doux. La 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 la. Plus blanc que ma blanche farine, on vante mes bras pour la douceur, pas une marque de vaccine.
le teint ordinairement pâle, mes enchromos me rend écarlate, et je soulève 100 kilos, et je soulève 100 kilos. Je suis la gentille meunière, au cœur candide, aux yeux si doux. J'ai tout en moi pour être rosière, je me porte bien pas mal, et vous? Frou la la la, trémoussez-vous, trémoussez-vous, trémoussez-vous et filez tout. Frou la la, trémoussez-vous, trémoussez-vous, trémoussez-vous et filez tout. La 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 la. Au bal champêtre où je butine comme une abeille au sein des fleurs, au sein des fleurs. Tous les garçons que je lutine sont éblouis par mon ampleur et mes couleurs. Aussi légère quand je danse que lorsque je ne danse pas. J'imite à moi seul la cadence d'un régiment marquant le pas, d'un régiment marquant le pas. Je suis la gentille meunière, au cœur candide, aux yeux si doux. J'ai tout en moi pour être rosière, je me porte bien pas mal, et vous? Frou la la la, trémoussez-vous, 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 et filez-vous. Frou la la, trémoussez-vous, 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 et filez-vous. La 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 la. Quelle chance d'avoir eu sous la main les effets de notre tante. Comme ça me va. Maintenant, il ne sera plus tenté de m'épouser. Alors, comme ça, chez vous qu'à la meunière. Mais daoui, mais daoui. Eh ben, j'avais entendu parler de vous, et dame, en vous voyant, bon, faut pas que ça vous fasse ce que je vais vous dire, mais au moins... Mais allez-y donc, jeune homme. Eh ben, je vous trouve encore plus à mon goût que je m'étais figuré. Comment? Eh oui, je me doutais bien de trouver un beau brin de fille, mais oh, franchement, vous pouvez compter pour deux, et moi, ça me va. Qui vous plaît? Oui, c'est vrai. Pourquoi qu'on épouse une femme? C'est pour avoir une compagne qui vous aide dans la vie. Et si au lieu de vous aider, elle est une taille à tout faire, eh ben, ça n'en vaut que mieux. Vous êtes bien honnête. Eh ben, j'ai joliment réussi, moi. Et maintenant que vous avez vu, eh ben, je suis bien décidé à acheter le moulin à tout prix. Pas de chance. Certainement, jeune homme. Votre accueil est tout à fait... Oh, là. Je dirais même davantage. Mais je suis une honnête fille. Et il n'y a que de petites choses dont je dois vous avertir. Avertissez, meunière. Ah mais non, là. Jamais vu. Ah ben les mains en haut. D'abord et d'un, je vous répète que, sans que ça en ait l'air, je suis d'une santé délicate. Oh, et nerveuse. À la moindre émotion, je me pâme comme une carpe. Oh. Ce n'est rien. J'aime le poisson. Chance. Oh non, pas de chance. Faut vous dire d'où ça vient, dame. On n'est pas parfait. J'ai eu la malheureuse habitude de me griser quelquefois. Vous vous grisez? C'est plus fort que moi. Il ne m'en est resté
quelques certaines faiblesses, mais ça ne m'empêche pas de recommencer. Eh ben, mais tant mieux. Moi aussi, je me grige plus souvent qu'à mon tour. Et comme ça, nous n'aurons rien à nous reprocher. Pas de chance. Tout ça, voyez-vous, ça vient d'un gros chagrin que j'ai eu. Parce que, n'en dites rien au moins, vous savez ce que c'est qu'une jeunesse sans expérience. Il y a quelques années, j'ai écouté un séducteur. Un séducteur. Il m'a planté là. M'a planté là, avec un mioche. Ça mioche. Il a 4 ans à cette heure. Sapristi. Mais rien que ça, ça me déciderait. Comment? Ben les enfants, c'est si difficile à élever en bas âge. En trouver un là tout de suite, et de 4 ans, mais ça, c'est une occasion. Hein. Pas de chance. Mais alors? Ben alors, y a pas à dire. Le moulin sera à moi et avec la monnière. Et quand bien même, il devrait m'en coûter les yeux de la tête. Cependant, Bah, allez, je cours d'ardard chez le notaire, hein. chez le notaire? Oui, adieu, meunière adorable, femme enjôleuse, Vénus, potagère. Il l'embrasse rudement, repousse à lui faire perdre l'équilibre et s'en va. Mais écoutez donc! Je n'écoute rien, je file. Quelle malchance! Quelle déveine! Est-il Dieu possible d'avoir moins de réussite? Il se démène avec une allure masculine. Eh ben moi aussi j'irai chez le notaire. Il va pour sortir. Ah oui, mais je peux pas y aller comme ça. J'aurais l'air d'un mardi gras. Voyons où est-ce que j'ai mis mes frusques. Ah, je n'ai plus la tête à moi, là. Nicolas paraît au fond, il est complètement gris. Pour du rue de cidre, c'était vraiment du rue de cidre. Il aperçoit Cabochon. Oh, tiens, une femme. Oh, c'est l'encolure de ta pote. Oh, je ne sais plus quel moyen imaginer, moi. Hein, qui va là? Ah, ta pote, et c'est toi donc? Mon gredin de fils est dans quel état? Oh, dis-moi que t'es ta pote. Misérable, tu ne me reconnais pas? Oh, tiens, c'est papa. Ah ben, il est joliment gentil en femme. Va me chercher mon habit dans la carriole. De quoi? De quoi? Ah, il faut plus me commander à cette heure, hein? Je sais mon affaire. Qu'est-ce qui me chante? Je suis majeur. Majeur, patatras. Ah, et vous m'avez dit que les années ne comptaient pas quand il y avait moins de pommes. Et c'est pas comme ça, mais c'est une bourde et une grosse paumée. Le petit m'a renseigné, hein. Oh, quelle journée de malheur. Enfin, ça n'est pas tout ça. Va me chercher mes hardes. Vas-y toi-même. Gredin. Tu me paieras ça. Cabochon sort. Et il y va tout de même. Oh, est-ce que c'est que d'être majeur? C'est ça. Moi, hein, c'est qui aurait été? C'est qui aurait été? C'est moi. Il était joliment bon le cidre. Hein. Et encore une chose que papa me défendait. Oh, cidre. Oh, ta pote. Boire ta pote. Épouser le cidre. Non, enfin, c'est-à-dire à ça. Oh, mais il ne me revient pas. Papa! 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 Allons, en route. Oh, Il a repris ses affaires d'homme. viens chez le notaire. Jeanne arrive en Jeanne. Chez le notaire? Il n'est plus temps. Comment ça? Mais mon petit frère qui veut favoriser Rabajou a ameuté contre vous tous les gamins et tous les chiens du pays, et si vous sortez, vous ne rentrerez qu'en morceaux. Ah, mais ça me dégrise, ça! Et puis mon frère a dit qu'il allait venir pour vous assommer. Nous assommer? Tous les deux! Il le ferait comme il l'a dit, et le plus prudent est de vous cacher. Cachons-nous alors. Mais où? Tenez, dans ces sacs, là la nuit qui tombe, il ne vous verra point, et je lui dirai que vous êtes partis. Oh, elle est bonne fille. Oui, pas gay, mais bonne fille. Dépêchez-vous, je crois que v'là. Ils se mettent en hâte dans les sacs. Acré coquin à sa brûlante gare au mollet des cabochons. Ah mon Dieu, voilà que je sanglote, quel mal m'ont fait ces gens si beaux. Tous les gamins sont à notre porte, allez guetter
les chevaux leur faire escorte, ils sont bien sûrs d'être mordus. Où sont donc les cabochons? Avec moi pas de raison, que faire? Allons, Pato, ici tout de suite. Allons, mon chien, à leur poursuite, ne leur laissons pas prendre fuite. Mors les patos, patos, mors-les. Ah, nous allons rire pour les traquer, nous sommes toujours prêts. Ah, nous allons dire s'ils sont ici de mots à leur mollet. Oh, mon frère, je vais mettre en marmelade et les tourner comme une salade. Allez, brigands, oh, les pauvres gens, surtout et chez malade, allez, brigands, à schnapper. Ne montrons pas nos mollets, cachons et cachons-les. Ne montrons pas nos mollets, cachons et cachons-les. Et les colons, et cachons-les, et les colons, et cachons-les. Où donc sont-ils? Va faire l'enlaire. Frère, écoute-moi! Non! Calme-toi! Il faut que je passe ma colère sur quelque chose, n'importe sur quoi. Faites-le mort! Je vous le conseille, ne mangez pas! Sur vous je veille. Ah, les brigands, ils sont partis. Je les aurai tous aplatis. Ah, les brigands, ils sont partis. Je les aurai tous aplatis. Tiens, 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 tiens. Oui, mon frère, bon, ça m'amuse. Mon frère, bon, faut que je lise. Oh, mais ça tient toujours. Oh, mais tiens, tiens. Et j'en ai les éclaboussures, Tiens, tiens, j'en attrape toutes les meurtrissures. tiens, tiens, Aïe, tiens, aïe, au secours, au secours, au secours. Ah, nous allons rire pour les traquer, nous sommes toujours prêts. Ah, nous allons dire s'ils sont ici de mots à leur mollet. Oh, mon frère, les marmelades et les tourner comme une salade. Allez, brigands, oh, les pauvres gens, surtout et chez malades, allez, brigands, à schnapper. Ne montrons pas nos mollets, cachons-les, cachons-les. Ne montrons pas nos mollets, cachons-les, cachons-les. Allez, colons, allez, colons, allez, colons. Savinien accourt avec une lanterne. Victoire! Victoire! Je viens de chez le notaire, le moulin est à moi! Jeanne donne un dernier coup de bâton à chaque sac. Oh, Vous pouvez vous montrer, il n'y a plus de danger. Cabochon sort tout blanc de farine, Nicolas tout noir de charbon. papa, comment vous la fait? Cabochon regarde Nicolas. Et lui qui était gris, le v'là noir. Papa, j'ai reçu tant de tapes que je dois avoir plus de bleu que de noir. Eh ben, ça fait que vous en aurez vu de toutes les couleurs. Tiens, la v'là qui rigole. Ah ça, et le petit frère, quoi qu'il est devenu? Le petit frère, acré coquin à sa perlette. Il avait Cravageau, n'ayez plus peur de lui. Ah, tu t'es gossé de nous. Un peu aussi, je l'épouse et j'ai le moulin. Christique, je suis contrarié. Moi, maintenant que je suis majeur, je peux épouser ta pote. Oh, épouse-la, ça fait plaisir. Qu'est-ce que je demandais après tout, moi? C'est ton bonheur et ton bien, pas autre chose. C'est égal, petite femme. Vous êtes une futée qui nous avait mis joliment dedans. Messieurs, faut-il rire ou pleurer de nouveau? Payez de sourire quelques mots bravo. À vous de nous dire ici votre avis.